le chant des quêteurs. Pour finir ce récit, mon âme, encore des vers, mais éclos dans les blés, près des feuillages verts. La poitrine en sueur et toute haletante, et son lavin batteur sous la chaleur ardente, avançant, reculant sans fin, jeune et vieux, sous les feux du soleil, le blé s'égrène mieux. Voyez les lourds fléaux, dans cette noble lutte, se lever, retomber 12 fois par minute. L'enfant cherche à montrer sa première vigueur, et le vieillard blanchit ce qui lui reste au cœur. Chez les filles aussi, quel feu, quelle prestesse, les épis sentent bien leur force et leur adresse. Puis de longs cris de joie au départ, mais d'abord, pour se bien délasser, on danse à tomber mort. Affermé, entouré, au couchant de grands ormes, restent des temps passés et de chênes énormes, et d'ajoncs fleurissant l'hiver comme l'été. Partout c'est le bon air, le travail, la santé. Lorsque des étrangers arrivent de la grève, pareil au spectre blanc qu'on aperçoit qu'en rêve, c'étaient les naufragés, c'étaient les colombans. Derrière eux s'en venaient des femmes, des enfants. Le front et les pieds nus, au mur de l'air à battre, les pâles naufragés s'avancèrent tous quatre. Et quand le métayer eut dit « Vers m'encore-t-il, pauvres gens, un malheur, hélas, vous conduit-il ?» Le barde mendiant qui leur servait d'escorte baisa son chapelet et chanta de la sorte. Jésus, le doux patron qui nous menait sur l'eau, a laissé dans la nuit sombrer notre bateau. Hélas, c'est une épreuve dure, mais au mal résigné, tout bon chrétien l'endure. Lui-même, il nous a dit, ne cherchez pas pourquoi, je ne suis pas venu quand vous comptiez sur moi. Mais allez à vos frères, misérables, montrez sans honte vos misères. Et nous voici, chargés de planches, d'avirons, ce qui nous est resté, pauvres, nous le montrons. Devant ces débris et ces rames, oh, que la charité, frère, touche vos âmes. Pêcheurs et laboureurs, nous vivons ici-bas, aux sueurs de nos fronts, du travail de nos bras. Aidons-nous les uns et les autres. Soulagez nos malheurs, vos pleurs seraient les nôtres. Si le feu dévorait vos paisibles maisons, si granges et hangars n'étaient plus que tisons, descendez tous vers nos cabanes. Venez, grands et petits, paysans, paysannes. Heurtez sans crainte au seuil des matelots. Vous labourez la terre, ils labourent les flots. Nous rebâtirions vos chaumières, notre barque n'est plus. Entendez nos prières. Nous venons en chantant vous dire nos malheurs. Le chant sorti de l'âme entre dans tous les cœurs. Au chant harmonieux et triste, quel est le cœur breton et croyant qui résiste? Ah, reprit le fermier déjà plein de pitié, ces gerbes de sel acceptez la moitié. Oui, glanez ce qu'ici nous donne la culture, puisque pour vous la mer n'a plus de nourriture. Ce chêne dont les bras recouvrent le talus, mes aïeux l'ont planté voilà 100 ans et plus. Qu'il tombe, façonné dans le tronc et les branches, pour un autre bateau, des membrures, des planches. Bien rare est notre argent, mais de l'autre saison, il reste encore du lin, du chanvre à la maison. Nos doigts savent filer pour refaire les voiles. Allez donc retenir les bons tisseurs de toile. Enfin, pour que chez vous fleurisse encore l'espoir, nous prierons le matin et nous prierons le soir. Vous l'avez dit, au chant harmonieux et triste, il n'est cœur de breton, de croyants qui résistent. Mais comme les pêcheurs, des larmes dans les yeux, aux longs remerciements ajoutaient leur adieu, et prenant par la main le maître de la ferme,
un homme aux longs cheveux, à la voix grave et ferme, dit « Pourquoi nous quitter? C'est l'heure du repos, d'échanger entre amis quelques joyeux propos. Voyez autour de vous, les fléaux et les gerbes se taisent. Midi sonne, et sur les nappes d'herbe, on dresse le repas, espoir des travailleurs. De si rude effort, par ces grandes chaleurs, épuise l'homme, il faut réparer la nature. Double besogne à droit, double nourriture. Oh, sentez-vous fumer la soupe et le lard? Quel cidre frais et clair, prenez-en votre part. Près de moi les enfants, ici les bonnes mères, pour l'heure mes amis, trêve aux choses amères. Et dans le vert courtil égayé par le ciel, le banquet s'accomplit, le banquet fraternel. Ô fermier, pour cette œuvre hospitalière et bonne, que de chanvre et de blé votre logis foisonne. Encore, suis-moi venu de rechef attablé, les sillonneurs de mer et les batteurs de blé, dans un ample repas gaiement vidaient leurs verres. Cette fois la maison qui recevait les frères s'ouvrait devant le port où, comme un alcyon, un bateau neuf flottait avec son pavillon. Le nom de Colomba brillait sur la chaloupe, et des fleurs l'entouraient de l'avant à la poupe. Le recteur, invité comme un père, arriva, présidé au festin, puis, quand tout s'acheva, il marcha vers le port en long surplis de neige. Leurs cierges allumés, tous lui faisaient cortège. La femme du vieux Coulme me venait au dernier rang, les mains jointes, les yeux attendris pleurant, et chacun, à la voir passer si radieuse, disait avec amour « Oh, la religieuse !» La peuplade dentelle encombrait le chantier, le mousse fièrement portait le bénitier. L'encensoir aux novices, enfin, selon le rite, on fit brûler l'encens, on jeta l'eau bénite, et sans voix appelait la divine bonté sur la barque de chêne, œuvre de charité. Aussitôt les pêcheurs quittèrent le rivage, criant aux campagnards qui leur disaient « Courage ! Amis, laissez de main ouverte vos maisons, car nous voulons couvrir vos tables de poissons. » Et les rames en main, oubliant leur souffrance, ils entonnaient encore la chanson d'espérance. Jésus nous conduira sur l'eau, va sans peur, mon petit bateau. Cantique doux et fort, qu'il est mené sur l'onde, accompagné par tous les voyageurs du monde. Faites leur esprit fier, leur cœur simple et léger, qu'ils regardent le but plutôt que le danger. Heureux l'humble du cœur, honneur au magnanime, qui, les voiles au vent, va chantant sur l'abîme.